ламаз дечу хенахь, иза ламазангахь, рукуӀангахь, сужудангахь ледарлонаш ю вай. Дуккха наха рукуӀе ваханчу хенахь и букъ нийса ца бо, тӀаккха цигахь тем ца бо, рукуӀера хьалавеанчу хенахь цигахь тем ца бо, нисвелла а ваьлла юха охьавоьду, сужуде вахча тем ца бо, шина сужуд юкъахь тем ца бо. И ламаз тӀаккха кхочуш ца хуьлу цунах. И кхочуш ца хилар бух бийци вай? Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла стаг хир ву-кх, 60 шарахь ламазаш дина хир ду цо, цхьа ламаз къобал хилла хир дац цунна. Ойла еш, цхьа ламаз къобал хилла дац цунна, 60 шарахь ламаз дина воллушехь. Ткъа элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعله يتم الركوع ولا يتم السجود». Хила тарло шуна, рукуӀ дуьззина дина хир ду цо, сужуд дуьззина дина хир дац цо. Я сужуд дуьззина дина хир ду цо, я рукуӀ дуьззина дина хир дац цо боху. Цундела и рукуӀ, сужуд ахь дан ма-дезза лар ца дичи, хьан ламаз къобал ца хиларна кхерам хилар билгалдоккху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела тем бар, сих ца валар леррина ламаз.